السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Te hás gorí foila fottóm onora fottí uggwá báiyaindóre ar añárar macáf ar añárar huzur, onora fottí uggwá macáf ókkolore beca beci cúkuriya. Añárar Rohingya Education School or mojlisor mazé házir óiye de yían olla bóli onora fottí uggwá macáf ókkolore dehí dil ottú de cúkuriya. Tóile añárar zedún niki añára Rohingya Education School or torfóttun salliyar loibo, tóile añára macáf ókkol ar hédmazi ókkolor áte áte añára zedún niki salliyar loit así, ítara nam loiloire añí ar hon macáfe dibo de nam loire hoi di zaiyum. Tóile añárar hañsattún lasta asé, mazottún lasta asé, ar ó hañsattún lasta asé, añára maze otóba fisóttu beci de óile añára hañsa ba mazottún lasta bái añára aiyére izzot sáte certificate hásil gorí. Mastor Mujibullah sáfor fuaindóre foila fottóm salliyar diya zaibo. Foila fottóm ek nombor or mazé Nur Sehena, añárar Rohingya Education Student, ar Nur Sehenare salliyar dibo de Janab Moloi Anuar sáb. Nur Sehena tuáñra? Nur Sehena.